Cześć. Dzisiaj przedstawię Wam i opowiem, dlaczego ja korzystam z CapCuta. Oczywiście wiem o zmianie regulaminu, do tego się ustosunkuję w dalszej części materiału, żeby nie było. Dobrze. Mamy tu taki profil, który nam się wyświetla po zalogowaniu. Tylko jak włączymy CapCuta na komputerze. Oczywiście zachęcam Was do zainstalowania na komputerze, bo wtedy mamy pełną jakby funkcjonalność. On dopiero zyskuje wtedy. Oczywiście konto Pro, żeby nie było. Mhm. Tak, bo to jest grosze, to jest nic w stosunku do tego, co zyskujemy na tym, korzystając z tego programu. A co zyskujemy, zaraz Wam pokażę. Mamy tu nagrywanie ekranu, ale to sobie omówimy kiedyś przy okazji innego odcinka, bo warto było to oddzielić od całej reszty. Dobrze. Klikamy stwórz materiał i pokazuje nam się takie okno. Mamy tu właśnie nagle ekran, ale my importuj, czyli tu mamy pliki. I akurat tu mam jakieś takie wstawki z Fortnite'a, jak kiedyś grałem, wygenerowane chyba przez jakiś tam program. Nie wiem, czy przez NVIDIA Experience, nic, top klaski, nie porobione jakieś akcje zebrane. To jest mało istotne teraz. Wrzuciłem jeszcze taki klip tutaj na ekran. Więc mamy coś takiego. I tutaj tak pokrótce mamy taką funkcję jak magnes. Polecam to wyłączyć. Dlaczego? Najpierw sobie to wyłączymy, żeby Wam to dobrze zobrazować. Bierzemy sobie klip tutaj jeden, ten sam, żeby tylko pokazać. I mamy coś takiego. I chcielibyśmy, żeby nam to automatycznie dosunęło tutaj. Żeby nam to po prostu dołączyło tutaj, żeby było normalnie, prawda? Logika by to tak wskazywała. Ale co zrobi ten magnes? Ups! Pupa! W ten sposób to robi. Powinien brać pod uwagę wszystkie ścieżki, które są nad tą ścieżką, ale tego nie robi. Może kiedyś to zrobią, wtedy ten magnes będzie miał sens. Teraz proponuję to wyłączyć, będziemy się tylko wkurczać. I nic nie zmontujemy. Dobra, te dwa klipy nam są niepotrzebne. Kolejną rzeczą, którą chciałem Wam pokazać, jest cięcie materiału. Możemy sobie na pół przeciąć w ten sposób. Ale możemy też zrobić w ten sposób i chcemy na przykład tylko, żeby nam po prawej stronie zostawiło nagranie, klip, to klikamy tą ikonkę, zostanie nam ten klip. Przejdziemy tu kawałek dalej i teraz chciałbym, żeby po lewej stronie zostało. To klikamy tą ikonkę, zostaje po lewej stronie klip. Dobrze, ja to sobie cofnę, bo to tylko chciałem Wam pokazać. Cięcie. Oczywiście możemy tu usuwanie, mamy też ikonkę, ale też mniejsze o to, cofnij, popraw, ale to... Ja to sobie robię akurat skrótami, które znacie od usuwania w programach montażowych, czy inne. Tutaj działają domyślnie, praktycznie są te same raczej skróty. Dobrze, tu oczywiście mamy różne narzędzia, które możemy sobie jeszcze wysunąć ręczne, ale to sobie sami sprawdźcie, już tego nie chcę, bo mało kto będzie, uważam, z tego korzystał. Dobrze, jak mamy to zrobione, jeszcze jest taka funkcja, bo tu mamy dźwięk razem spięty. Niektórzy się oburzą, ale wystarczy tu kliknąć i możemy sobie rozdzielić. Dobrze. I teraz się zajmiemy tymi zakładkami. Mamy tutaj zakładkę od obrazu. Mamy tutaj stabilizuj, źródło światła, takie inne opcje, co sobie przedstawicicie. Niektóre fajnie działają, tylko trzeba na kontakt wzrokowy uważać taką opcję, która może nam popsuć całe nagranie. Znaczy, jak mamy nagranie, gdzie osoba, która siedzi i mówi cały czas prosto, elegancko i coś jej oczy uciekają, brzydko oczy wyglądają, ale prosto siedzi, można to włączyć, wtedy skoryguje tak, że to będzie elegancko wyglądało. Ale tak jak ja tutaj siedzę, mówię coś, nie, bo będzie to komicznie wyglądało. Od razu mówię. Sam się o tym przekonałem na pewnym materiale. Więc dobrze. To tu wiemy, na migotanie usuń tu opcję, tutaj jest, że można sobie pomniejszać, powiększać materiał. To jest suwak, oczywiście ja sobie to cofnę. Tu mamy pozycję, możemy sobie pozycję zmieniać, na przykład wcisnąć i nam przejedzie w jedną, potem tutaj
też w drugą. O, tu możesz przykład tymi suwakami zrobić. Nam coś tam się przesunie, możemy sobie wpisać. Zniknęło, bo za dużo. Więc sobie to cofniemy. Możemy tak, a możemy też, tutaj mamy oczywiście zerować sobie tu ustawienia całe u góry. Ale co jest ważne, mamy tutaj też takie punkty, jak są z Premiera znane, że można sobie ustawiać miejsce i robić różne animacje też, na przykład przejścia, że tu nam się przesuwa, te takie, co mamy, te różne takie, co wiecie, z poradników na Premierze, tak samo możemy tutaj robić. Robić takie te punkty, że na przykład tutaj robimy sobie punkcik, jest tak. Później przesuwamy kawałek dalej, robimy kolejny punkt i ma być to w ten sposób. Później przesuwamy sobie w ten sposób, robimy punkt i zerujemy wszystkie ustawienia. A nie, przepraszam bardzo, w tym przypadku nie zerujemy, tylko możemy sobie z powrotem cofnąć do tych 100%. Możemy sobie z powrotem cofnąć. Tu musimy ręcznie robić, bo nie mamy oddzielnych suwaków restartu. I robimy coś takiego. I teraz na przykład to wygląda w ten sposób, jak sobie przejdziemy. Widzimy, działa, akcja się powiększa. Kurwa mać, niepotrzebnie się bawiłem. I tu się zmniejszyło już. Więc to tak działa w ten sposób. Więc tutaj nie ma z tym problemu. I to mamy tutaj, żebyście widzieli, to co wyzerujemy. Następna opcja, dźwięki. Już nam pokazuje, że ścieżka została wydzielona, czyli nam podpowiada, że musimy przejść niżej. Żebyśmy się nie denerwowali, nam umilić, montaż ułatwić. I tu mamy głośno, oczywiście, tu mamy głośno, ten suwak każdy zna i tu mamy ten suwak taki, że możemy zrobić lżejsze wejście, sobie przejście, bo gdzieś tam chcemy, a tutaj właśnie, żeby w dół się wyciszało, bo są inne ujęcia, jakieś dialogowe będą, czy coś innego. Więc to można ładnie sobie ogarnąć w prosty sposób. I teraz tak, na tym nagraniu widzę takie czerwone kropeczki. To jest dźwięk, który jest przesterowany za wysoko, który jest zniekształcony. To może źle brzmieć na naszym nagraniu. Szczególnie przy tańszych głośnikach, tańszych gdzieś sprzętach, słuchawkach, więc nie chcemy sobie też, żeby źle odbierały to osoby niektóre, bo te nowsze słuchawki to już sobie potrafią z tym też radzić na pułapie swoich słuchawek, ewentualnie filtrować, ale oprogramowanie, ale po prostu trzeba to o tym wiedzieć i normalizuj, wciskamy przycisk i nam odcina te wszystkie dźwięki, można powiedzieć, i wtedy ten już dźwięk jest lepszy jakościowo. Tak jak na przykład chyba tu mieliśmy to, tak. To tak brzmi, a jak odetniemy, Kurwa mać, niepotrzebnie. troszeczkę lepiej to brzmi. Mamy takiego ulepsz głos. Tutaj sobie wciśniemy. On sobie przetworzy to zaraz. Szybciutko. Kurwa mać. Troszeczkę lepiej, ale widzicie, nie zniekształca dźwięku. Akurat taki się klip wylosował z takim tym. Dobrze. Mam nadzieję, że to nie wpłynie na wyświetlenie na algorytm, bo to nie są jakieś tam bardzo złe słówka. Dobra, tu pokazałem wam, to jest w końcu odcinek edukacyjny. Tu możecie różne opcje zaznaczać w ten sposób. Zmiana głosu. Możemy sobie to różne ustawiać te presety, sobie sami zobaczycie, bo to może za długo trwać. Mamy takie różne bariery i tu mam prędkość też audio możemy ustawiać. Dobrze, przejdziemy sobie tutaj jeszcze do obrazu, bo tu mamy mamy prędkość nagrania. To już każdy sobie sam zobaczy. I tutaj mamy animację. Już wam pokazuję. Na przykład mamy taką animację, że możemy włożyć coś, takie odliczanie. Piękna sprawa do czegoś takiego.
Możemy sobie załączyć taką animację, jaką chcemy. Tu klikamy, tam nie ingeruję, tylko mamy podgląd, jak to wygląda. Czy na przykład coś takiego. Są różne, przeróżne. Dostosuj to są już taka bardziej zaawansowana obróbka wideo, gdzie chcemy dopasowywać klipy sobie. Mamy też tutaj tę zakładkę. Mamy tutaj zakładkę taką jak Avatar AI. Ja z tego nie korzystałem, więc tego nie będziemy mówić sobie. Tutaj są różne takie te sprawy, ale tego na razie nie będziemy skorzystać. Tym się nie bawiłem. Skupimy się na normalnej obróbce. Mam też dopasowanie, ale to już jest bardziej związane z tym, więc tutaj już tego nie będziemy omawiać. I teraz skupimy się odtąd dotąd cały ta część do obróbki tej takiej normalnej, nazwijmy to bez cudowania. Dźwięki. Co tu jest? Mamy różne dźwięki, melodie, utwory, które mają licencję do wykorzystania komercyjnego, jak mamy premium. Nie ma z tym problemu, że gdzieś tam materiał YouTube ocenzuruje, czy coś tam prawa autorskie wskoczą. Nie powinno być z tym problemu. A jakby coś nawet wyskoczyło, że się odwołamy po prostu od tej decyzji i nie będzie z tym problemu, bo algorytm też może się jakiś błąd popełnić. Dobrze. Tekst. Z tych ciekawszych rzeczy mamy takie szablony animowane. Bardzo fajna sprawa. Ja z tego korzystam, na przykład z tego na shortsach, czyli takie boom. To jest w porządku. I tu mamy takie jakby stałe, różne takie graficzne napisy. Super sprawa. Ja też z tego korzystam. Tu tyle z tych najważniejszych rzeczy tej zakładki. Naklejki. Kto nie lubi naklejek? Można je wykorzystywać też fajnie, żeby podkreślić swoje materiały. Szczególnie jakieś shortsy, rolki, żeby były ciekawsze, bardziej takie pod TikToczka na przykład. To mamy to. Tu mamy efekty, które są na całe jakby takie efekty, różne wizualne efekty, które jakby na obraz. Tu bardziej animacje, to były takie różne animowane, bardziej takie zaawansowane przejścia różne, takie widzieliście, że to tam już to było bardziej. A tu animacje tylko jakby na płaszczyźnie wideo działają. Faktycznie robią różne takie, w zasadzie zoomów, gdzieś tam takie delikatne efekty. Przejścia. Jakby wam to pokazać. Dobrze, zrobimy sobie ciap, to nagranie i wrzucimy ten pierwszy, lepszy. I pokażę wam, jak to działa. W ten sposób przejścia działają. W różne, przeróżne, każdy sobie sam sprawdzi. Tylko co jest ważne, że na przykład tutaj jest zanikanie czerni czy czernią, to jest właśnie to takie tradycyjne przejście w czerń. Jak ktoś robi. Mówię o tym, żeby ktoś miał problem ze znalezieniem, bo ja się troszeczkę tego naszukałem. Kolejna rzecz, to tutaj mamy przypisy. To jest jakaś dodatkowa funkcja, sobie zobaczycie. Ja z tego nie korzystam. Nie korzystałem. To jest jakaś dodatkowa funkcja już, którą myślę, że niektórzy będą wykorzystywać. Nie wiem, do czego to można wykorzystać dokładnie. Ci, kto zainteresuje, na pewno będą wiedzieli, co to jest dla nich. I filtry. Filtry niczym z Instagrama, z innych aplikacji. Mamy takie nagranie, możemy sobie dorzucić filtry. W ten sposób, taki filtr. Możemy sobie tutaj, nie wiem, tak jak hamburger jest filtr. Ale na przykład możemy też sobie pójść w coś mocniejszego. Coś takiego zrobić. Czy tutaj taki dziwny filtr look. Ale na przykład możemy zrobić tęczową stylizację. Żeby być otwartym. Sorry za ten żarcik.
Tak jak mówię, tutaj to dopasowanie i ten awatar został. I to są takie najważniejsze smaczki, funkcje. I pozostało się wypowiedzieć tylko, ustosunkować do tego zmiany regulaminu. Ale poczekajcie, ja tylko się przejdę na większy ekran i już tam sobie zakończymy ten odcinek tą wypowiedzią. Jest ta zmiana regulaminu. Kontrowersyjna zmiana regulaminu, gdzie niby sobie zastrzega CapCut do wykorzystania te materiały nasze. Tak, tylko podejrzewam, że też chodzi tutaj o to, żebyśmy mogli u nich je przechowywać, żeby mogły te narzędzia automatyczne też je przerabiać. To jest jedna sprawa, to jest po to. Druga rzecz, jak sobie robimy jakieś takie shortsy, klipy, przeróbki naszych materiałów, chociażby z gry, czy z czegoś, jakieś takie śmieszne rzeczy, satyrę, to ich to nie interesuje. Ich interesują jakieś takie bardziej poważne reklamy, klienci. Gdzieś taki materiał może być wykorzystywany. Więc jak montujemy sobie gameplay z YouTube'a, czy shortsy na TikToka, czy coś tam, bym się tym nie przejmował w ogóle. A jak mam jakąś taką poważną produkcję, jakiś dokument tworzymy, korzystajmy z zewnętrznych programów do montowania, takich jak na przykład DaVinci. Proste, proste. Ja wyznaję taką zasadę i tak po prostu sobie działam, a że moje materiały uważam, że się, są poza zainteresowaniem CapCuta, mogą być, więc większość tutaj montuję. Dobra, na razie, cześć, pa.